kes te olete? Mina olen Mikk Mägi, ma olen vegan restoran vee peakokk ja omanik. Kuidas teie kirjeldakse koka tööd tulevikus? Koka töö on töö, mis väga palju muutugi, sest et kokad ikka peavad süüa ettevalmistama, süüa serveerima, menüüd läbi mõtlema ja üks asi, mis praegu nagu muutub ja tulevikus kindlasti rohkem muutub on see, et on allergiaid ja eri dieete, siis kokad peavad nüüd arvestama nende inimestega ja ka vastavalt siis sellele oma restoranide menüüd tegema ja mõtlema selle reaalusti palju. No mina olen selles taimetoidus sees, et ma näen, et see, kuna see taimetoid on ühe populaarsem, siis kui ühe rohkem kui kokad peavad ka nagu aru saama, milline see taimetoid peab olema näiteks. Millised on koka vastutusalad tulevikus? Kokk peab oma menüüd ühe rohkem läbi mõtlema, sellepärast, et inimesed ühe rohkem mõtlevad, mida nad söövad. Ja siis peaks olema kokad õppinud või neid õpetatud, et mis milles saab, mis toitained saab ja nii edasi, sest et kuna inimestel on see kõige olulisem ja olulisem, siis meie kui kokad olekski me siis nagu inimeste toitumise õpetaja mingis mõttes. Millised oskusi sinu arust vajavad tuleviku kokad erinevalt tänapäevast? Üks asi on kindlasti, kuna tulevad igasugused nutika täpid, kes võib toiduainetes pilte teha, siis ta juba oskab sul mingid arvutada kogused ja kalorid, kõik mingid nutilahendused, mis aitavad sul kaupa tellid, aitavad sul mõelda kaasa. Aga need on sellised, mis lihtsustavad seda koka tööd kindlasti. Aga ma ise arvan, et me peaksime õppima neid uusi asju rakendama. Aga me ei tohi ära unustada, miks meie kokkana tööd oleks. Miks meie kokkana? Jah. Millised on tuleviku koka töö nõuded teie arvates? Kokk võib olema, koka töö on elustiil. Koka töö on väga raske. Kokk peab olema kindlasti vastupidav, motiveeritud oma eriala, motiveeritud oma erialas. Ja meeskonna mängija kindlasti. Ta peab lugu pidama kõikidest poorainetest. Et ei tohiks nagu, et noh, kuna maailm liiguks ju rohelise poole ja inimesed ühe rohkem mõtlevad keskkonnas, siis nagu peaks ka kokkal ka oma roll siin, et ikka kõik saaks ära kasutatud ja et me peame selle maailmaga kaasa liikuma. Kuidas näete kokandusmaastiku tulevikus muutuvat? Kokkasid on tulevikus, ma arvan, et õppivaid kokkasid on vähem, rohkem on neid kokkasid, kellel on toidu tegemise vastu huvi. Need kokkad, kes minu meeskonnas on, et enamus neist ongi, kellel on huvi ja austus selle toidu selle koha ja meie meeskonna vastu. Me peakskime kokkasid austama, nagu mõeldakse rohkem, et oleks kohalikult toorain, et see meie jalajälg oleks ühe väiksem siin maakera peal, et ma hõiaks võtta. Tooge välja kolm suurimat muutust, mis leiavad aset restorani maastikul järgmise 10 aasta jooksul. Kindlasti on igas restoranis korralik taimetoit, vegan toit. Mina arvan, et kui kokkasid on vähem, siis on see tuleb mõtlema hakata, et mis moodi sellega tegeleda. Kohad hakkavad mõtlema äkki lühemalt lahti oleks aegade peale. Millised kompetentsi näete vaja minevalt, eriti kui tööle tuleb uus inimene? Kindlasti on üks kõige olulisem, et sul on huvi selle vastu, selle koka töö vastu ja üldse nagu toitlustuse vastu. Siis kindlasti on oluline, et ta on hea meeskonnamängija. Et ka uus inimene meie tiimi
kokku kohe sisse sulama. Tooge välja mõned kompetentsid, millest jääd töötajatel puudu, kuid mis on olulised ka peale viite järgmist aastat. Kindlasti, kui sa ei taha seda tööd teha, ära tule seda tööd tegema. Noh, hea suhtle ja sellist asjade kokku. Halb suhtle ja võib-olla väga hea kokku olla. Meeskonnamängija pead olema kindlasti. Sa pead austama seda igat tooranjat, mis sul tuuakse. Ja ka üksed põhiliseks kokku asjad, et puhtust ja sa pead... mida rohkem küsimusi sa küsid seda parem. Milliseid oskusi, võimeid või pädevusi on vaja töötamaks ebakindlas ja pidevalt muutumas töökeskkonnas? Vastupidevast. Sa pead taluma stressi, motivatsiooni, aga kui nagu mina kui juht, minu ülesandeks selle on jätlegi motiveerida inimesi ja nagu hoida seda motivatsiooni üleval. Minuks on oluline, et mu kõik oleks õnnelik. Ja ma teen kõik selleks, et kõik oleks õnnelik. Kõik on õnnelik, siis inimeste emotsioon ka siia, kui ta saab selle tooma söögis ja laudes. Nimetage kolm olulisemat tegurit, mis mõjutavad muutuse tööprotsessides. Vääriline palk, meeskond ja eraelumaa. Ja millises tööstaadiumis saaks teie kasutada automaatikat või tehnoloogiat? Minu isiklik arv on see, et kuna koka töö on restoranid miski, mida ei võta lõpuks masinad üle. See on asi, mida peab tegema hingega. Aga kindlasti nagu kindlasti meid aitavad mingid tehnoloogiat, mingid appid, mingid asjad, mis aitavad sul kaupa tellida, kaupa kaaluda, mis lihtsustab mingisugust organiseerimist või mis sükkest tööd.